Kaabsat kaduandak iti road trip ko dito'y Banggi, Tiborgos, Ilocos Norte. Kindinggan tayo dagiti kakapintas ni Lucano Sonata. Ragrag sa abinwangay, ayan, ayan. Nasudi karing karita ng tetrekta ete posuta. Kasmanla di agresa, kasmanla di agkupas, samit dagiding oras. Ar-ara papel, day di disongan tan nagpaspasyara. Dagidi ragrag sa abinwangay, ayan, ayan.
Nasumbi akaling karita ng tetrekta iti pusuta. Kas manla di agresat, kas manla di agkupas, samit dagiding oras. Ngem kasanu kadpay ita, uray sungken kanyak ni ilim, apagdanggayan tagumamane, amang sisipken ayan. Ngem kasanu katibiyag ko, nubukod ko tayag sulsulo, mapairig na kawan mo, tawan kanyak nilagip mo. Ar-ara pape day didisong entan nagpaspasyaran, dagidi ragrag sa abinwangay ayan ayan. Nasubi akaring karita ng tetrekta iti pusuta. Kas manla di agresat, kas manla di agkupas, samit dagiding oras. Ngem kasanu kadpay ita, uray sungken kanyak ni ilim, apagdanggayan tagumamanen, amang sisipken ayan. Ngem kasanu katibiyag ko, nubukod ko tayag sulsulo, mapairig na kawan mo, tawan kanyak nilagip mo. Ngem kasanu kadpay ita, uray sungken kanyak ni ilim, apagdanggayan tagumamanen, amang sisipken ayan. Ngem kasanu katibiyag ko, nubukod ko tayag sulsulo, mapairig na kawan mo, tawan kanyak nilagip mo. Mapairig na kawan mo, tawan kanyak nilagip mo. Oras na asyak tayo madayo, kitiligan ayat abot ko, rebeng na lae ngayon nagbirukin, tay mabukudak kanyak na iketeng, lupay na sa ngem day tuwing tirumbe, amuk ada
naglabas. Kalman alubong ka, napnuan ragsak. Kung nagnudi, agpatingga. Ngem nakon gayang panagin kukuna. Tagita ikikita lunagin na tirig na. Amang FM nagpaydo maaseg ka. Patyan at adi ka pulos linipan. Di ka ninaksit dito'y puso ken rigna. Apay nga ta adi ka malipatan. Apay nga ta adi ka maadaywan. Uray siya kay inka paspasaktan. Uray ata sa balinga ipang pangrunang. Nagita ikikita lunagin na tirig na. Amang FM nagpaydo maaseg ka. Patyan at adi ka pulos linipan. Di ka ninaksid dito'y puso ken rigna. Apay nga ta adi ka malipatan. Apay nga ta adi ka maadaywan. Uray siya kay inka paspasaktan. Uray ata sa balinga ipang pangrunang. Apay nga ta adi ka malipatan. Apay nga ta adi ka maadaywan. Uray siya kay inka paspasaktan. Uray ata sa balinga ipang pangrunang. Apay nga ta adi ka malipatan. Apay nga ta adi ka maadaywan. Uray siya kay inka paspasaktan. Uray ata sa balinga ipang pangrunang. Apay nga ta adi ka. Agyaman nakakapsa ti panang buyayo kadating nga video. Kathan yung nga liplipatan itag like, comment, can share. Agyaman nak.